Hambai, orang lain yang lain jodoh, aku teh buku kian yang keras sakra dan sakra rono. Tahan hai hambai maru, kini jualan karena komping ay kini sekere sini sekarang dari permano. Tamni himbat ini angkor je family, abu ini puila ya dengan ani sekarang. Kini hai tu nang kini sekarang mereka, kaya asal kok saya ani kok kau langsung saya kena mana? Ani kok lagi nang kaya, lagi maru kok coba nikora. Ani simani no. Nokha samsawo family jora. Ninang lagma banbundri no bakotoro, kobotui kocok tri lagma, tima rukunggo, bupang pangsani betai, baksa bakaham, baksa bahagia, sakale naito, bisile kosok, nai ba asana naito, abon susani raida, tongthai tongwibo, tongthai kiri hai, nokthai tongwibo, nokthai kiri hai, abole sabunuk nai. Koklok ni mung tawi family jora ninang rakma banbundri no bakotoro kobongki kocokti lagma tima rukugo bufang phangtani betai baksa bakaham baksa bahagia sakale naitho bisikle koso naibo asata naitho abon susani raida nokthai tongibo nokthai kiri hai tongthai tongibo tongthai kiri hai abon sabunuk nai Khoksa masa ajina thangbo khukti se musujago takai hunaibo kongkaisa sake taku kaisa lengjago tongthai khusor kha tiari tibom saka lagma pususa tongwi thangnawo nokhu kaisawo coba bangtanaka hambai ni toba thajak rana san milena hambai jorani khorangni komodon komputaro koglok koglok sange angsak nusuyo koglok nimong tini dopani hukumu saya tongke nakat atai mahap ini om thai thai kelai tani hatai bai bai tangla tima bisa bai kotokra tini dopani siri sini tak kotongko hukumu tini tamu timung bai tamu timung bai tamu busamung bai beba kok tak palai tong ma bai kok porok cak tong ma bai ta kotong ko hukumu sini jotoni no hukumu hak sakawa asui tonggo amati purisori ta kotong ko sini to pani mari sagara kawo sagara tonggo sini hukumu ulukopti ta kotong ko sini hukumu sati kesarma zaro rasa wi tonggo kesarma zaro rasa wi tonggo no yuma porobong anye kayo ponok tobangma riang jomotia poloi nobini norok jotono sini tebol mati pura hala modasi norok nubuki biar tongtu ting disukuti prasarok haibai jotono norok haibai jotono norok ampai perang luar dinai si komtingai orang menang rumah karena ani kok log nimung hasut pha tabu phabo koklam nimung hasut pha tabu phabo pingra kuplung imang horoi hatu potok lamejak hasut pha yapi punjak bolaijak logiwak kumbar kiyokna naima hai munirong fuksui nangyake bunau bukha kotor hasut pha saisung nok Hasil patabu kepal kolong ni som yoribu halbrum kotumas nambo kotumawo tonggo bunyi munimu bunyi sezamu khabai jaknai kotuma tofano kerang hai sikangai tanggo haikino kotuma pholok jakte tabu pothageko sia i kotuma borok thagino ebake ei kaisa mohabharat ngai masano abuo live srijak mananu bini khamplayo patmay asukja mukri kharjak khuyam tabu bismo paitha proklangma tiri khuyam hai korma amphan citrang aburi slaibu dima singsa nini ani kena tembak ungibo dodisi pekreng genang hai hasak khakla phunui
hamjatma na karma thansa thungsani maisne sarai tongo ani kotlop karna pai kastono hambai Hambai sarna bas kau angkat tangsa koklop sai kenaranya an koklop ni mung kam sinai kai ma bangsa tes satu romoi toria lok ya ambi tongmani bete ke sate lain dagai rotomi paika tini kon sugui man khat tabuk betai thai chat kai ni masanani tok satati romo bini bete ko bawai masine aprolep mulai mani muk thang unsine wan sukmani asir sabai tongmani dinghori mansine jotono bilai tongnai ani tok satati ro sampai an koklop orang baik